Sisimiut TV-ata lokalimik aallakaatitsineranut isiginnaarluarina. 2022 aasaanerani pisimasut nangeqqillugit juunip 21-ani inuiattut ullorsiornitsinni pisut ilaat Taseralimmi ullup qeqqaanerani ingerlanneqartoq takusaqarfigisinnaavat. Ullortunersiornermut atasumik kommunip innuttaasunut kaffillernissaa sioqqullugu Qeqqata Kommunia siullermeerluni ataqqinaammik innuttaaninngortitsivoq. Pisup ingerlanneqarnerani oqaaseqartoqarpoq qilaatersortoqarluni erinarsortoqarlunilu. Taakkulu malittarinerani isiginnaagassatit assiliartaqarpallaanngillat. Inuiattut ullorsiornerput eqqorlugu pisussamut persuarsiornartumut tamassi tikilluakutsooritsi. Tassa ataqqinaammik innuttanngortitsineq qaqutigoortorujussuuvoq. Qeqqatalu Kommuniani aatsaat siullermeertumik taamatut pisoqalerpoq. Ataqqinaammik innuttanngortinniarneqartoq siusinnerusukkut Sisimiut Kommuniani kingornalu Qeqqata Kommuniani nunatsinnilumi annertoorujussuarmik malunnaatilimmillu suliaqarsimavoq. Pineqartoq inuiaqatigiit ingerlateqqinneqarnissaanut politikkikkut ukiorpassuarni ulloq manna tikillugu malinnaanini tunngavigalugu suli tikillugu soqutiginnilluni aammalu ineriartorneq ilutigalugu inuiaqatigiit pitsaanerusumik ingerlanissaanut suleqataanissamut piumassuseqarluni sulisimavoq. Inuusuttunnguullunili inuiaqatigiit ingerlatinneqarneranut soqutiginnilluinnartuusimavoq. Tassami 1983-imili, tassa uanga taamanikkut tallimanik ukioqartunga, borgmesteritut paarlannikuunera eqqarsaatigalugu tupinnalaarpoq taanna. Pineqartorlu 27-nik taamanikkut ukioqarluni kommunalbestyrelsimut siullermik qinigaavoq. Ukiorpassuarnilu tassa katillugit ukiut 34 imaluunniit ukiut 34-rsuit ingerlaannartumik innuttaasunit tatigineqarluni kommunalbestyrelsimi ilaasortaasimavoq. Taakkunannga ukiut 18-it atasuinnarmik borgmesteritut sulisimalluni. Pineqartup ukiuni taamak amerlatigisuni qinikkatut minnerunngitsumillu borgmesteritut sulisimanermini takutippaa innuttaasut kommuniminni illersortigissallugu siulersortigissallugulu tatigilluinnartuusimagaat. Ukiuni taamak amerlatigisuni innuttaasunik taamak annertutigisumik tatigineqarluni qinikkatut sulinissamut periarfissinneqarsimaneq angusaavoq imminermini tupinnartoq ajasoornartorlu aammalu qaqutigoortorujussuaq. Pineqartoq ukiorpassuarni nuna tamakkerlugu politikkimut pulanissaanut kaammattorneqartuareerluni aatsaat nammineq aalajangikkaminik kommunimi qinikkatut suliunnaarnermi kingorna Inatsisartuni aamma qinikkatut ukiuni pingasuni suleqataasimavoq. Qinersisartuniillu suli kissaatigineqaraluarluni katillugit ukiuni 37-rsuarni innuttaasunik sullissereerluni nammineq aalajangikkaminik qinikkatut suliunnaarpoq. Pineqartoq politikkimik suliaqaannarsimanngilaq. Tassami aamma ukiorpassuarni qinikkatut sulinerup saniatigut timersoqatigiiffimmi aammalu nuna tamakkerlugu suloqartartut kattuffianni siulittaasutut tatigisaalluni tunniusimallunilu suleqataasimavoq aammalu Pisiffimmi ukiorpassuarni siulersuisunut ilaasortaasimalluni. Pineqartup tupinnanngitsumik suliarpassui pissutigalugit Inatsisartut nersornaasiuttagaannik sølviusumik 2015-imi nersornaaserpaat. Taamaattumik nuannaarutigalugu persuarsiorpunga kommunerput tamattalu sinnerluta kommunitsinnik illersuisuulluarlunilu qasusuillunilu tatigisaallunilu suliaqarsimasoq innuttaasut sinnerlugit kommunalbestyrelsimiit ataqqinaammik innuttanngortissinnaagakku. Ataqqinaammik innuttaq Hermann Berthelsen. Tassa Qeqqata Kommuniani 2022 juunip 21-ani ataqqinaammik innuttanngortinneqarpoq Hermann Berthelsen, inuusoq martsip aappaani 1956. Ataqqinaammik innuttanngortitaaninnut ukiorpassuarni piumassuseqarlutit sulerusussuseqarlutillu Qeqqata Kommunianut pitsaanerpaamik angusaqarniarlutit suliniuteqartarnerit tunngaviuvoq. Kommunalbestyrelsi sinnerlugu Malik Berthelsen, borgmesteri. Ukiorpassuarni Sisimiut Kommuniani borgmesteriusimasoq aammalu 2009-miit Qeqqata Kommuniani borgmesteriusimasoq Hermann Berthelsen ataqqinaammik innuttaaninngorpoq, qujassuteqarlunilu oqaaseqarpoq. Nikorfanersi iluatsillugu ataqqinaammik innuttanngortinneqartoq Hermann Berthelsen pilluaqqullutigu tamatta pingasoriarluta hurraarutigilaassavarput. En, to, tre. Aap, borgmesteri oqaatsinnut qujanarujussuaq. Ukiut amerlasuut taamatut borgmesteriulluni inunnut oqaaseqartussaalluni pappiaraq eqqortoq nassarnerlugu pingaartorujussuummat, taamaammat takupallappara ilumut oqaasissakka taakkuunersut aana qujanartumik eqqortoq nassarsimavara. Inuiattut nalliuttorsiornitsinni tamassi aamma pilluaqqorusuppassi. Tusarlerneqarama assut tupappunga taamatut nersornaasigaanissannut ataqqinaammik innuttatut toqqagaanissannut pilerigineqarsimagama. Taamatut pineqarluni minnerunngitsumik qaqutigorujussuaq taamatut pisoqartarnerani eqqarsarnartorujussuuvoq soormitaava aana uanga kikkulluunniit nersornaaserneqartartut taanna anersaaq aamma qularinngilara pisarsimassagaat. Borgmesteri ilumooqqissaarpoq oqarami ukiut arlalippassuit taamatut suliaqarsimalluni minnerunngitsumik ukiut 18-it borgmesteriusimasutut. Kakkanniakujuppallaarnanga oqassaguma oqaasissakka naalisarujorujorujorujussuarnikuuakka. Kommunerujussuanngunngikkallaраtta 1900-kkunni borgmesteriusimavunga. Kommunerujussuanngoratta 2009-mi 2000-ikkunni aamma borgmesteriuvunga. Taanna kakkanniutigilaariarlara ukiut 100-likkaat tulleriit taamatut borgmesteriuffigisimagakkit. Qujanarujussuaq tamassi. Ilumoorluinnaqqissaarpoq taamatut ataqqinaammik innuttaasunngortinneqartut qaqutigoortorujussuusut. Taamaammat ataqqiniarlugit Sisimiut Kommunianni innuttaasarsimasut ataqqinaammik taakkua taalaassavakka, tassaasullu Frederik Aqqaluartaa Lennerti, Jørgen Zeef Olseni taavalu Emilia Lennerti. Taakkua eqqaaniarlugit isumaqarpunga minutsit ataaseq nipaallisimaalaassasugut tamatta nikuilluta. Aap, qujanarujussuaq. Ukiut taakku ingerlanerini pisimasorpassuit assigiinngitsut isumaqarpunga eqikkalaarlugit taalaartariaqarlugit. Sisimiut Kommuniani sulisimasut tamaasa suleqatigisimasakka aamma qutsavigeqqaarusuppakka, tassami inuit kisermaassisut kisimik imminuinnaq eqqarsaatigalutik qinigaaqatitillu pinnagit ilaanni nersorniarpallaartarnera taanna perusunnginnakku. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi ilaasortaaqatigisimasakka tamaasa allaffissuarmi suleqatigisarsimasagut tamaasa aamma qutsavigerusuppakka. Pisut ilai taalaarusuppakka kommunini allani eqqarsaatigineqarsimanngitsut ingerlatilernikuusimasagut taamanili allarpassuarnik suleqateqarluta. Massakkut annertoorujussuarmik inissaalerisoqarpoq Qeqqata Kommuniani 80-ikkunni naalagaaffik Namminersorlutik Oqartussat kommunilu pingasuulluta suleqatigiilluta pingajorarterutaani kommuni aningaasaliiffeqarluni inissiat amerlasuupilorujussuit kommunimi sananeqarsimapput. Taamaaliortoqarsimanngikkaluarpat massakkut Sisimiuni inissaaleqineq suli annertunerujussuussagaluarpoq. Taamaammat massakkut naalakkersuisuusunut isumaq taanna tunniunnikuuarput, taamaalilluta nunatsinni ullumikkut inissaaleqineq annertuumik ikilisaaffigineqarsinnaammat allatut iliorluta ikilisaasinnaanngilagut. Kommunip maani immaqa arlaqarput kommunip illuutaanik najugaqarsimasut. Kisiannili aamma Sisimiut Kommuniat siullersaalluni ilaatigut Nuup Kommunia suleqatigalugu inissiarpassuit atuisunut piginnittussanngortinneqarsimapput. Taamaalillutik innuttaasut arlallit naleqarnerusumik illoqalersimapput namminneq pigisaminnik taavalu siunissami illuliornissaminnut annertunerujussuarmik periarfissaqalerlutik. Immaqa maani suli isersimasoqassaaq aamma eqqaamajunnarsigaat 80-ikkut qiteqqunneranni Sisimiuni aqquserngit tamangajammik taamani qallunaatut ateqarput. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Taamaammat allanngortiterisimavugut aqqusernillu tamaasa kalaallisut atsersorsimavagut. Akerliineraluarpugut kisianni ullumikkut pissusissamisuuinnartutut isigineqarpoq. Kisianni sømandshjemmet eqqaaniittoq taanna uanga qungujulaarlugu oqartarnitsitut taanna suli qallunaatut ateqartipparput kunngit ilaat Frederik den niendes pladsimik taaguuteqartikkatsigu. Kinguaatta paasiniassammassuk nunasiaasimassugut pisullu assigiinngitsut tassani aamma eqqaamanissaagut taanna aqqutissaammat. Maaniipput inersimasunngulersut arlallit taamani atuarfimmut pulaakkagut tassa aappaatsitaartortinneqartut aamma Kalaallit Nunaanni siullersaalluta. Ataasiarlunga unnukkut biilerlunga angalaarujoorlunga aasiit aamma ullumi makkunani angalaartuaannartartuuga. Unitseriataramikka meerarpassuit: Borgmesteri, borgmesteri, una takuuk. Sunaana filmiliuataartoq sunaaffa meeqqat aappaatsitaarsimallutik taamaalillugu takutillugu ulluinnarni suliarisartakkatik suunersut. Tamakkua alutornarpassuit aamma Sisimiuninngaanniit aallaaveqarput. Nalinginnaasutut isigineqalerpoq sinerissami aamma tamakkuninnga peqalernissaat. Naluara massakkut maani isersimasoqarnersoq utoqqarnik. Eqqaamavisiuk Sisimiut Kommuniani nunatsinni aamma siullersaalluta tassaalersimavagut nunanut allanut angalaartitsisartut utoqqarpassuit nunani allani nuannisartarsimapput massakkullu taamaalillutik eqqaamasaat aamma annertoorujussuullutik. Taanna suliaq isumaqarpunga aamma eqqaamasassat ilagisariaqaraat. Atuartut aamma eqqaamasariaqarpagut tassaappullu aamma Qeqqata Kommuniani, Sisimiut Kommuniani Qeqqatalu Kommuniani siusinnerusumik oqaatsinik allanik ilinniarnissaminnut periarfissaqartinneqarsimasut. Taamaaliunngikkutta taakku aallaviginngikkutsigit nunarsuarmioqataanerput asulersuaq pisuussagatsigu. Taamaammat Sisimiormiutoorlugu taanna aamma torrarujorujussuuvoq. Nunaqarfiit aamma eqqaalaartariaqarpakka. 80-ikkunni, 90-ikkunnilu nunaqarfigut maani Sisimiut Kommuniugallaratta naggataatigullu aamma Qeqqata Kommuniani annertunerusumik kommuninut allanut naleqqiullugit pisinnaatitaaffilersorsimavagut. Aningaasat atorsinnaasaat allaninngaanniit misilinneqanngisaannarsimasut oqartussaaffik annertoorujussuaq taakkununnga nunaqarfimmiunut atuutilertissimavarput. Tamakku aamma puigorneqartariaqanngillat, ullumikkut immaqa ilaasa ajoraluartumik puigorpaat aamma suminngaanniit aallaaveqartut. Oqaluttuarusunnaraluaqaaq assigiinngitsorpassuarnik, kisianni oqaluttuarisaanerup tamanna nammineerluni takutippaa. Kisiannili eqqaarusutama aamma ilagivaat. 1980-ikkunni kommunit nammineersinnaassusiat annikinniararsuuvoq ullumikkumut naleqqiullugu. Aatsaannguaq takuinnarpara taamani suleqatigisimasama ilaat 1983-imi missingersuusiortaleqqaaratta 100 kroninnguanik allaat paassutigisarpagut. Tassuuna ersersinniarlugu qanoq ullumikkumut naleqqiullugu ullumikkut millionikkaarlugit 100.000-ikkaarlugit qinikkat massakkut sorsuussutigisarpaat. Taamani 100 kroninnguit uaniissapput tamakkua taamani pineqartarsimapput. Tassuuna erserpoq oqaluttuarisaaneq aamma qanoq annertutiginersoq. Kommunit pisinnaatitaaffiat akisussaaffiallu kikkulluunniit naalakkersuisuugaluarpata annertunerulertuaannartariaqarpoq. Eqqarsariartaaserput imaluunniit eqqarsariartaasera malillugu Inatsisartut naalakkersuisut oqaasissaqarpallaaqaat. Ilisimanngisatik assigiinngitsorpassuit sinerissamiittut ilisimaniakujuttarpaat. Ukiut pingasut Inatsisartuulaarama aamma taanna uanga nammineq malugisimavara. Taamaammat annertunerpaarpaartaat kommuninut tunniussuunneqartariaqarput, taakkuupput ulluinnarni innuttaasut tikillugit sullissinissaminnut pikkorinnerpaat taannartaa eqqarsaatigalugu. Taamaammat naalakkersuisut ilaat maaniittut aatsaannguaq isertut takugakku taanna ingerlaannaq eqqaamasassatut allapallassimavara. Kommunit oqartussaaffii kommuninullu aningaasat annertunerusut tunniunneqarlik minnerunngitsumillu Qeqqata Kommunia Sisimiullu Kommuniani illersuigaangat tunngavilersuutigisarsimasarput tassalu suna tamarmi Nuummiittariaqanngilaq. Qanoq ililluta nunarput siuarsarsinnaavarput, 70 procent nunatta aningaasaliissutai tamatta ooriutigut aamma maaniittugut tamatta Nuummut tuttarpata. Ajoraluartumik taanna annertunerusumik allanngoriartornikuunngilaq. Allanngortinneqarli taamaalippat aatsaat Kalaallit Nunaat ataasiusutut ingerlanermini takusitsisinnaalissaaq. Ullumikkut nuuluartutut isigineqartarpugut. Aap, taamaattuaannavissaagut aningaasaliissutit annerpaarpaartai Nuummut tutsinneqartarpat. Allanngortilli taava Kalaallit Nunaat assigiimmik ataasiunerusutullu ingerlalissaaq. Kommunit oqartussaaffiat aamma akisussaaffimmik annertunerusumik ingerlataqartussaavoq. Tassami akisussaaffik tigugaanni aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortatut akisussaaffik annertunerujussuaq pineqalertussaavoq. Taamatut paaseqqaarakku innuttaanertut toqqagaasussanngorlunga. Taava naatsorsuutigikannersimagaluarakku kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfianiissallunga taamaammallu qinigaanerusut takanani peqatiginissaa naatsorsuutiginerusimagaluarlugu. Taamaakkaluartorli oqarfiorusussavakka siunissami politikerenngorusuttussat, kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorusuttussat, aammalu massakkut ilaasortaasut, kommunersi kikkulluunniit naalakkersuisuugaluarpata partiiqatigigaluarussigilluunniit kommunersi pillugu sulisarniaritsi. Uagut tusamasaaniakujukkallaratta aallarnisaleruttoratta partiiqatigut Siumukkormiut suutinni ajorpagut. Sisimiut Qeqqatalu Kommunia pitsaanngitsunik pigaangassuk. Ilaanni akerartornipajaarneqartarpugulluunniit. Taamaammat kommunimi ilaasortatut Qeqqata Kommunia illersorneqarsinnaavoq annerpaamik taamaallaat kommunimut ilaasortanik. Taakkuummatami innuttaasut sinnerlugit illersuisussat taanna atorisiuk. Siunissaq eqqarsaatigalugu isumalluarnartorujussuartut isigerusuppara. Massakkut kommunalbestyrelsip suliniutai assigiinngitsut soorlu UNESCO eqqarsaatigalugu ineriartortinneqarsinnaavoq annertoorujussuarmik aammalu taassuma kingunerisaanik assigiinngitsut saqqummeralissapput. Kangerlussuaq pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq taanna aamma tapersersortigu taamaalilluta aqqusiniliornikkut aamma ineriartortitsineq ullumikkut allat takornariaqarnermut tunngatillugu angusinnaanngisaat anguneqartussaavoq taamaaliortoqarpat. Allat pigisatik, kommunit allat, illoqarfiit allat pigisatik pigivaat aap. Kisiannili Sisimiut Qeqqatalu Kommuniata pigisai aamma allat piginngilaat, inissaqarpoq takornariat taakkununnga tikeraartissallugit. Isumaqarpunga Qeqqata Kommunia aamma siunissaq eqqarsaatigalugu pingasoriarluta hurrarutigilaassagatsigu. Oqaluttuassakka amerlavallaannginnerani uernalertooqinnagatta inuiattut nalliuttorsiornerput atatillugu taama pisumi tamassi qutsiveerusuppassi. Qeqqata Kommunia uanga aamma inuummersornissaanut kissaateqarlunga tamassi qinnuigissavassi nikueqqullusi. Qeqqata Kommunia inuummersorli, en, to, tre. Qujanarujussuaq, suleqatigiilluarisilu tamassi. Uanga naasuni ilisimasaqartorsuunnginnama nuliama nuka ukutivilaarassavat. Tunniukkormiut kisimik assiliisoqarlutik apaartassanngimmata apaalaarusuppaat. Ataqqinaammik innuttaaninngortoq Hermann Berthelsen oqaaseqareermat Nuka Alice Lund qilaatersorluni tusarnaartitsivoq. Ingammik allamik atuaqqilaassaanga. Qilaatersortartoq erinarsoqatigiillu tusarnaartitsereermata Emilia Olsen oqaaseqarpoq. Siullermik innuttaaqatikka Inuiattut ullorsiornissinni pilluaritsi. Pinngitsoorusunngilanga innersuussisimasutut innuttaaninngortitsinissamut oqaaseqassallunga. Aammalu pilluaritsi nulia Hermanni ilaqutaasullu tamassi. Ukiorpassuarni aamma Hermanni nammineerlunga politikkimi suleqatigisarsimavara. Soorunami aamma suleqatigiinneq ilaannikkut partiipput illersorlugu iliuuseqarsinnaasarluta kisiannilu angusat ajunnginnerit suleqatigiissutigissagaangatsigit ajunngitsut aamma anguneqartarput. Eqqaamalluinnarpara soorunami aamma inuusullunga borgmesterinngortoq Atassutip Siumullu suleqatigiinnissaani borgmesterinngorlutit ujamilerakkit assut taanna tulluusimaarutigisarnikooqaara aamma inuuninni aqqusaarsimasama ilagivaat. Ataqqinaammik innuttaanngortitsineq eqqarsaatigisimavara. Atera Emilia Lennert toqukkut qimaguttoq. Eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Qimagummat eqqarsaatigisimavara kina illoqarfitsinni Qeqqata Kommuniani maani Sisimiuni innuttaaninngortutut piukkunnarnersoq assullu eqqarsaatikka siammasissimaqaat inoqarmammi suliniutilippassuarnik. Kisianni ingerlaannaq aamma Hermanni tikissimavara eqqarsaatikkut nulialu Naja Nuka attavigisimallugu. Taamaalillunga aamma Nukap oqaluttuutilaarnikuuaanga allaqatigiinnitsigut. Qujanarlu ikiornikuugamma. Nunaqqateqarpugut innuttaasunut nunaminullu ukiorpassuarni tunniusimalluinnarluni sullissilluartoq. Tassaavoq Hermanni. Innuttaaqatigut tunniusimalluinnarlutik sulisut inuupput ataqqisariaqartut qujassutissaqarfigaagullu. Nuannaarutigalugu eqqaajuartarparput Sisimiut Kommunia nunaqarfiilu tamatumalu kingorna Qeqqata Kommunia taamatorluinnaq sullissimagakkit Hermanni. Tamatta nalunngilarput Hermanni politikkimi suliinnanngitsoq aammalu timersornikkut annertuumik malunnaateqarpoq. Taamaattumik oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit kingumut eqqaamasassarpassuaqarpunga suleqatigiissimanerit amerlasuut aamma puttussuupput. Soorunami siunissami aamma tusartuartussaavatsigit politikkimi soorlu ullumikkut aamma oqaatsitit nuannersunaasiit alianaatsumik nipit tusarteqqilaarit. Taamaammat oqaatsit amerlasuut aninneqareermata illit tunginnut. Qujarusuppunga innersuussininni kommunalbestyrelsip tamakkiisup tapersermanga. Taamaalilluta aamma innuttaaninngortitsineq Sisimiuni ullumikkut pivoq. Tassa suleqatigiinneq pingaaruteqarpoq politikkiinnaanngitsoq kisianni inuiaqatigiit tamatta nunatsinnik tummaatatsinnik kivitseqatigiinnissarput. Taamaammat innuttaaqatitsinni ataqqinninneq sulilluarsimasuni aamma toqqaanissarput pingaaruteqartarpoq. Qujanarujussuaq tamassinnut ilaqutariillu ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi. Tamassilu qujanaq. Sisimiut Kommuniani Qeqqatalu Kommuniani borgmesteriusimasup Hermann Berthelsenip ataqqinaammik innuttaaninngortinneqarnissaanut innersuussisoq Emilia Olsen taama oqaaseqarpoq. Oqalugiarnerit tusarnaartitsinerillu naammassineranni borgmesteri Malik Berthelsen oqaaseqaqqikkami oqaluttuaraa meeqqat atuarfianni atuarallaramik Hermanni atuarfigisarsimagitsik. borgmesteriulereerlunilu naapitami ilaat aamma oqaluttuaraa. Hermanni vikareernikuuarput, eqqaamavaralu taamani Målpuunik oqaluttuutissalluta nuannarisorujussuugaa. Taava tassa borgmesterinngorlunga Danmarkimut angalallunga Aarhusimi jobmiiseqartoq, taava kalaaleqaterput ukiorpassuit matuma siorna Danmarkimut nuussimaneqartoq Sisimiormiuneqarpoq, ilisarinngilara. Taava, ja. Tassa ilisarisimarpasittorujussuullunga assut inussiarnerluni ilassiooraminga. Taavalu apersoriarlunga qanoq innersunga taava aperigaminga. Immaqa taanna eqqaatinnagu oqaatigilaarsinnaavara tassa ataataga naluara kinaanersoq aamma paasinikuunngisaannarpara qanoq ateqarnersoq sumiunersorluunniit. Taava taassuma angutip apereriataaraminga: Naa, ataatammi qanoq ippa? Taava aperigakku: Kinaagami? Ataatat. Qanormi ateqarami? Taanna qanormaa? Hermann Berthelsen. Inuttaanut naluara toqqaannartumik oqaluttuarinikuunerlugu kisianni nuliani oqaluttuarinikuuara. Uppernarsinikuunngilara aamma ataataginerlugu. Naamertortorujussuaq. Aap, tassa Hermannip ujamissaanik sanasuuvoq nunaqqaterput eqqumiitsuliortoq Jensinnguaq Abrahamsen maani aamma issiaqataavoq. Qujavuullu najukkassi, tassa taqqama innuttaasunut kaffillerneq ammarpoq. Juunip 21-ani ullortunersioratta kommunip ataqqinaammik innuttaaninngortitsinera naammassimmat borgmesterip oqarneratut kaffillertoqarpoq. Taseraliullu paarlersuani takuneqarsinnaapput innuttaasut kaagiliullaqqinneqqusaatsinneqarneranni kaagiliarineqarsimasut. Ullortunersiornermi Sisimiut TV-mit malittarisinnaasagut tassunga killeqarput. Ullormimi tassani pisut sinneri malittarisinnaasimanngilavut, Nunatta TV-atigut takutitassaq suliarineqarmat.